Ci Kilang kako, o Holam kako, ira ko 'aloman Yincomin a widang no mako. Maolah kako to Taywan, nika minanam to sowal no Pangcah ato Haka i picodadan kako. Mafana' kako a romadiw to cecay 'olic no Pangcah. Minanam to radiw to koni i pasawali no Taywan ko kiwkay no Pangcah kako. Ici yesa, malacecay kita. Ici yesa, malacecay kita. Kianini tahira i da'oc a mapolong, ici yesa, ici yesa, malacecay kita. Nanay rihaday kamo.